Hinn 17 ára Már Gunnarsson einn af efnilegri og skemmtilegri drengjum Suðurnesja. Hann hefur getið sér gott orð í tónlist og í sundi hann gríðarlega öflugur. Hann fór nýlega í söngvakeppni í Póllandi og stóð sig afar vel. Við hittum kappan á heimili hans hér í Bítlabænum og ræddum við hann þessa söngvakeppni og margt fleira í mjög áhugaverðu viðtali. Já, komið með okkur og skulum heyra í Már. Jæja Már, hvað kom til að þú fórst í þessa söngvakeppni í Póllandi? Já, það var alveg skemmtilegt. Ég var að vinna með Gísla Helgasyni sem einn flottasti blokkflötuspilari á landinu og hann var að spila inn blokkflötu fyrir mig á einum af lögunum mínum. Þá benti hann mér á þessa keppni þarna sem að var í Kraká og þetta núna þriðja skipti sem að hún var haldin. Og hann ráðlagði mér endilega að sækja og ég bara gerði það. Þetta var ágætis undirbúningsferli, maður þurfti að hljóðrita lagið og senda það út á geisladiski og þar tók einhver dómnefnd við disknum og ég komst inn. Allt í allt voru þetta 26 keppendur á öllum aldri. Þetta var alveg frá 16 ára aldri upp í 55 ára, þegar flestir voru reyndar 30 eldri. Og þetta var alveg ríkalega skemmtilegt, haldið í einum bara flottasta leikhúsi sem ég hef komið í og þetta var bara algjör snilld. Já, Slovaki Theater, eitt fegursta tónlistarhús í Evrópu sagt. Þannig að, en hvernig áttirðu lag eða samdirðu sérstakt lag fyrir þetta? Já, sem sagt, ég samdi lag og sendi það út á vin minn sem býr í Luxemburg og hann heitir Thomas Eyjólfsson og hann gerði textan við það og það heitir þá In the Stars. Okay. Og þetta, já, þér gekk vel? Já, ég tók þriðja seti, þannig að ég var bara mjög sáttur með það. Það var eiginlega bara dálítið svona markmið að komast í úrslitin, vegna þess að það var alveg 50% tekið af. Þetta voru 26 í byrjun og það voru 13 sem fóru áfram í úrslit. Já, forkeppni á undan. Já. Hvernig var tilfinningin að vera á svona nýju sviði, getum við sagt, og í nýju landi? Þetta var ótrúlega skemmtilegt, líka þar sem að ég var að spila með alveg frábæri hljómsveit. Þetta var 18 manna band og hljómsveitastjórinn alveg ótrúlega indæll og allir mjög næs. Og að spila í þessu Slovaki Theater var bara algjört ævintýri. Heyrðu, við getum ekki sleppt þér öðru sem en að þú leifir okkur að heyra smá bút úr laginu sem að, já, þú fórst með þarna út og náði þriðja setinu. Það sjálfsagt. I look around me and all I see is my love for you. You set me free. I look around me and all I see. Þú ert búinn að vera ansi duglegur í tónlist nokkuð lengi og hvernig er svona staðan á þér í dag? Ertu að einbeita þér meira tónlistinni heldur en einhver öðru? Já, ég náttúrulega á fullu í sundinu líka, þannig að svo núna á þessari önn þá minkaði ég skólan við mig til þess að koma tónlistinni og sundinu fyrir. Svo núna er ég undirbúið að gefa út plötu sem að verður tekin upp í Búlgaríu undir handleiðslu eins besta pródúser þar á landi sem var til þess bara um daginn að taka upp með Tracy Chapman og einhvers leis. Þannig að það er alveg ótrúlega spennandi verkefni. Platan á sem þetta heita Söngur fuglsins og lögin þar eru öll eftir mig. Flestir textanir eru eftir Tomma í Luxemburg. Ég mun syngja einhver lög, systir mín líka, Vili Naglbítur líka. Og
vonandi einhver fleiri. Hvað ertu inn á hverju sérstakri línu í tónlist? Er þetta hverslags lög þetta? Ég myndi segja að þetta væri svona bara dægurlög, svona pop dægurlög einhver. Mm-hmm. Og plata og tónleika halda á framundan? Já, ég vonast til þess að vera með útgáfa tónleika. Hvernig svona ef ég spyr þig má þú ert hvað segir ég maður mjög sjónskertur. Hvernig gengur þér að gera þessa hluti sem að þú ert að gera það fyrir mörgum birtist þú bara eins og ósköp venjulegur og fólk jafnvel átta sig ekki á því þarna ja við þessa fötlun þína sem að þú ert að glíma við en þú leikur þér að þessu. Eða þetta mun erfiðara? Í rauninni, ef maður hefur gaman að þessu, þá þetta ekkert erfitt. Ég meina, maður bara gerir það sem maður gerir og ef það eitthvað sem maður þarf að sveigja til út af sjónskerningunni, þá bara vinnum maður úr því. Mm-hmm. En þú ert aðalega í að semja lög og vinuðin að mestu liti að semja textana. Mm. Hvernig hérna, svo ég spyrji nú bara svona eins og leikmaður sem maður ekki mikið inn í tónlist. Hvernig ertu að semja? Hvernig kemur þetta fyrir þér? Fyrir þig? Þetta rauninni, sko, ég bara sest niður píanóið og að leika mér einhverjum hljómum og þá detti niður laglínu. Og síðan þegar ég búinn að búi til beinagrind eða bara lagi þá tek ég upp á símanum minn og sendi það á Tomma í Lux og hann hlustar á þetta og þegar andinn kemur yfir hann þá kemur einhver geggjöð texti. Ja. When I was a young man I went away from home I was not strong then And all alone But now I'm older And I am back at home I remember I told her When I left alone alive Oh, I need to be alive Need to fly up in the sky I want to get high Sérðu þig fyrir þér meira í tónlist í framtíðinni þegar þú verður eldri eða ykkur öðru? Ég vil helst gera þetta að mínu ævistarfi. Mér langar til þess að fara í háskóla í Amsterdam sem heitir Conservatorium van Amsterdam og eitt besti tónlistarháskóli í Evrópu. Og það var ótrúlega gaman bara að reyna við það. Þar, já. Ég klára FS núna um jólin 2018. Fjölubóttaskóla Suðurnesja? Já, Fjölubóttaskóla Suðurnesja. Og það var bara spurning hvenær maður myndi leggja upp í hitt. En ég get ekki sleppt þér úr því með því hérna að spurja út í sundi náttúrulega. Þú ert búin að vera ansi öflugur í sundlauginni. Hvað, þegar hún nýbúin að vera að keppa og ertu að æfa stíft? Já, það náttúrulega bara allt á fullu hjá mér. Ég að búin að undirbúið núna fyrir Mexíkó. Ég að fara til Mexíkó núna í lok nóvember að keppa á heimsmeistaramótinu í sundi. Og, hvað ertu að æfa mikið? Ég er að taka svona 12 tíma viku, cirka. 12 tíma viku og séðan alltaf plus styrtaþjálfun og svoleiðis. Mm-hmm. Veistu það skemmtilegt? Já, þetta er heldur manni mjög vel við. Mm-hmm. Líkanlega, náttúrulega líka? Já, líkanlega og andlega. Já. Það að byggja upp heilsu til framtíðar. Já. Þannig að sundi eitthvað sem að þú munt reyna að vera eins lengi í og getur? Já, ég verði sundinu hérna til Markmiðið að fara til Tokyo núna 2020 á Ólympíuleikana og bara gera mitt besta þar. Síðan kemur ljós eftir það hvað maður gerir. En hvernig gengur þér í náminu í fjölbrautaskólanum? Hvað ertu að læra þar? Vel. Já. Ég, eins og ég segi, ég minkaði við mig núna fram að jólum bara út af sundinu og tónlistinni en fjölbrautið er bara mjög flottir staður og kennararnir eru frábærir. Már, við vitum náttúrulega einn frægasti tónlistamaður og söngvari sögunar er mjög sjónskertur, er blindur, Stevie Wonder og hefur haldið upp á hann? Já, náttúrulega Stevie Wonder er þvílíkt legend og
bara minn uppáhalds tónlistamaður eflaust. Og þetta hérna lag örugglega uppáhaldið mér með honum. 'Cause I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart, and I mean it from the bottom of my heart. Já, þetta var svolítið skemmtilegt.